maliang? Siapo yang manyuruah ambiak buah Apak? Hah? Bisuak jan bamaliang-maliang nah. Ndak elok itu. Kalau nio buah, mintak elok-elok. Kalau ndak, bali. Iko pitih 10.000, Apak agiah bali buah di kadai. Nah, tapi janji bisuak jan ambiak buah Apak lai. Nah. Kasih, Pak. Kasih. Awak sia nyo? Kak e, Pak. Onde. Turun, turun, turun. Harusnyo sabagai kakak mah, awak mambarikan contoh yang elok untuak adiak. Iyo, Pak. Apolagi yang kayak tadi tu. Ndak suko Apak tu doh. Iyo, Pak. Bisuak jan ulang-ulang lai nah. Iko pitih. Kok 2.000, Pak? Pambali silet. Batanyo juo lai.